Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak kanduang siwiran tulang, ubek jariah palarek damam, ganti sitawa jo sidingin, ubek mato patang jo pagi. Lah lamo pulo anak marantau, tingga di nagari urang. Rasonyo kini tu lah tibo pulo taragak ayah. Bak pituah ayah, wakatu anak ka marantau, oi nak kanduang, kok iyo anak ka marantau, jangan hanyo sakadar mancari paruik nan indak barisi, pungguang nan indak basaok, tapi carilah dado nan indak barisi, kapalo nan indak basaok. Artinyo bana, carilah ilmu nan banyak, tutuiklah malu. Tantunyo kini harapan ayah kanduang. Apo pituah-pituah ayah wakatu anak ka barangkek saisuak? Pandai-pandai di rantau urang, oi nak kanduang. Kok manyauak iyo di ilia-ilia, bakato di bawah-bawah. Kok mangecek jangan sampai urang ka tasingguang. Kok bajalan paliaro kaki, kok maliek paliaro mato, kok mangecek paliaro lidah. Baitu juo anak di rantau urang, induak samang cari dahulu. Dan juo, apo nan ayah sampaikan di wakatu anak ka marantau, sumbayang jangan sampai ditinggakan. Baco Al-Quran jo basadakah, karajokan tu hai nak kanduang. Kini tu hanyo doa dari ayah kanduang nan jauah di kampuang halaman. Mudah-mudahan anak di rantau urang lai sehat-sehat sajo. Dan juo murah juo lah rasaki. Hanyo lai kini, oi nak kanduang, pituah dari ayah kanduang, pandai-pandailah. Baa urang ka sanang jo awak. Mako untuak itu, anak kanduang sibiran tulang. Nan utamo sakali, di sampiang urang sayang jo awak, baa supayo Tuhan kito sayang ka kito. Mako jauahilah, oi nak kanduang, nan dibanci dek Tuhan kito. Mako kini tu, nan paralu ayah sampaikan, oi nak kanduang nan jauah di rantau. Ado babarapo nan mambuek Tuhan itu banci ka awak, oi nak kanduang. Nan partamo sakali, jangan sombong, oi nak. Kok mandapek anak nanti di rantau urang, kok lai barasaki, jangan sombong. Jangan bangga diri. Karano sombong jo bangga diri, takabur itu suatu hal nan dibanci dek Tuhan. Sombong bangga jo ilmu nan lah anak dapek. Sombong bangga jo kakayaan nan lah didapek. Sombong bangga jo jabatan-jabatan nan didapek. Jangan, nak kanduang. Sabab sadonyo tu dari Tuhan. Kalabiahan-kalabiahan nan dapek di awak tu, tu dari Tuhan kito. Kalau Tuhan barkandak, sakijok mato bisa ilang, oi nak kanduang. Mako di dalam Al-Quran, Allah mangatokan, "Innallaha la yuhibbul mukhtalan fakhura." "Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Sasungguhnyo Allah ndak suko kapado orang-orang nan mambanggakan diri. Sakali lai, untuak itu anak kanduang, janganlah sombong. Urang ka banci jo awak, Tuhan ka banci jo awak. Bahkan, urang-urang nan sombong itu sandiri ndak suko jo urang nan sombong. Mako, ado tigo nan sangaik dibanci dek Tuhan. Sangaik, sangaik, sangaik dibanci. Tuhan banci kapado urang nan ceke. Tapi Tuan sangaik banci bana kapado urang kayo nan ciek ko. Tuhan banci kapado urang nan fasik. Urang nan ndak amuah mangarajo parentahnyo, tahu tu parentah wajib ko elok, ko buruak. Tapi ndak amuah mangarajokan nan elok, ndak amuah maninggakan nan buruak. Allah banci kapado urang nan model itu, nan fasik. Tapi Allah sangaik banci kapado urang tuo nan fasik, lah tuo. Lah banyak tando-tando dakek jo pintu kubua. Kulik lah kandua, mato lah kabua, abuak lah bauban, gigi lah mulai tangga, badan lah lamah. Tapi masih fasik. Allah sangaik banci. Sudah tu Allah banci kapado urang nan sombong, tapi sangaik banci lai Allah itu kapado urang nan bodoh sombong, malah bodoh sombong. Nah, anak kanduang sibiran tulang, mako jauahilah sombong, takabua, bangga diri. Tu nan kaduo, oi anak kanduang, Allah tu banci kapado urang nan fasad, nan mambuek karusakan, mambuek rusuah, mambuek gaduah. Dijalaskan dek Tuhan di dalam surah Al-Qasas ayat 77, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya, fa ahsin kama ahsanallahu ilaik, wa la tabghil fasad. Innallaha la yuhibbul mufsidin." Carilah kebahagiaan akhirat, jangan lupo dunia. Babuek baiaklah pado manusia sabagaimana Allah babuek baiak padomu. Wa la tabghil fasad, jangan mambuek karusakan, jangan mambuek rusuah, jangan mambuek gaduah, jangan mambuek honar. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Allah ndak suko. Allah sangaik banci kapado urang nan suko mambuek gaduah, mambuek rusuah, mambuek honar di muko bumi ko. Mako jauahi itu, anak. Mako itu, hati-hatilah bergaul, nak. Jauhi kawan nan suko minum, suko mabuak, suko bajudi, suko narkoba, suko tawuran. Jangan mambuek gaduah. Apolai anak di parantauan kini tu. Jauah dari urang gaek, jauah dari dunsanak. Pandai-pandai, nak. Carilah kawan-kawan nan baiak. Kawan-kawan nan maningkekkan katakwaan kito, nan maningkekkan iman kito. Tu nan katigo, anak kanduang, nan sangaik dibanci dek Tuhan. Yaitu sabagaimano di dalam Al-Quran, Allah sangaik banci, kabura maqtan. Allah sangaik banci kapado urang nan hanyo bisa bakato, tapi indak bisa babuek. Ya ayyuhallazina amanu, lima taqulu ma la taf'alun. Hai orang-orang beriman, janganlah engkau mengatakan apa yang tidak engkau perbuat. Jangan hanyo pandai mangecek, maajak urang babuek baiak, tapi awak indak babuek baiak. Maajak urang rukun, tapi awak indak rukun. Maajak urang sumbayang, tapi awak indak sumbayang. Maajak urang basadakah, tapi awak indak basadakah. Itu sangaik dibanci dek Tuhan. Kalau bahaso kini, jarkoni. Pandai maajakan, tapi indak bisa malakoni. Jauah itu, nak kanduang. Kalau mangecek santiang, hebat, jaleh dinyo sadonyo. Tapi giliran mangarajokan, itu indak bana dinyo. Nah, jauah itu. Nah, itulah pituah ayah pado anak kanduang nan jauah di rantau kini tu. Jangan sampai Tuhan banci ka awak, dan juo jangan sampai urang-urang sekitar awak banci kapado awak. Carilah, bausawolah, baa supayo Tuhan sanang jo awak, baitu juo urang lain sanang jo awak. Mako iduik akan tanang, apolai anak nan jauah di parantauan. Itu sajo, agiah kaba ayah, agiah kaba mandeh. Jan sampai lupo. Kok sanang anak di rantau urang. Agiah-agiah kaba. Hanyo doa kini tu dari ayah kanduang, dari mandeh kanduang. Mudah-mudahan sehat sajo anak di rantau urang. Jauah dari sagalo masalah. Dan murah rasaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.